Malawi Brief. This is Make Malawi Great Again, once again. Today is Saturday. Ndikuziwa anthu ambiri mukudandaula 1 month Professor Arthur Peter Mutharika tangosankhidwa kuti chilichonse chiyende bwino pa 1 month. Pa 1 month mufuna mafuta achipe kwambiri. Pa 1 month mufuna chakudya chose mbwerembwere. Pa 1 month mufuna mafuta ophikira onse asike. Pa 1 month mufuna kuti chilichonse chimene chinaonongeka chikhale m'malo mwake. Pa 1 month mukufuna kuti even fuel kaya anali pamjira tingothamangisa nsanga abwera pezeke filling station iliyonse without costing. Pa 1 month mufuna kuti mavuto anu onse athe pa 1 month. Amalawi, ngakhale Mulungu anakuberekani sikuti mwanangobadwa ngati lero ndikuti mawa mwayamba kugwira ntchito, muli ndi galimoto, muli ndi cheni makhala process akuluakulu. Chonde, don't blame Arthur Peter Mutharika pa zinthu zimene pa 1 month awononga 5 years. Amalawi mumvese bwino kwambiri. Pali zinthu zimene ifeyo pano sitikufuna kuti tinene ayi. Pali zinthu zimene anthuwa apanga zimene kuti tiyambe kuwulula m'Malawi muno ambiri athawamo. Ndetu kupanga zinthu mmene Mulungu ananenera mu buku lake Bible, mu Deuteronomy, ananena mawu bwinobwino kuti the Egyptians that you see them today, you shall see them no more. Ananena zimenezozo. Ndeno mupaliso buku lina limene Mulungu ndizakuwuzani, sindifuna kuti ndikumasulireni bwinobwino. Ananena kuti let create these people in our image. Ndemkabuku kenakaje, that is now Genesis. Then anabwera mbuku soon after Genesis ananena kuti don't tell them everything that we have. Ndi Mulungu yomweyo sakuonekera kwa anthu pa zifukwa zakuti Mulungu anakata kuonekera kwa munthu aliyese mande uliwose bwezi palibenso china chache Mulungu akupanga apart from mavuto athu. Ndezi zimene unena pano ndizakuti ino mara ndizoona Peter mwamsaka September cabinet yamba kugwira ntchito last week. Ndeno mufuna munene kuti china chilichonse kaya ndi nchere pakomo upezeke, kaya ndi chani chosecho chipangike within 1 month. Chifukwa chakuti inuyo mukufuna zinthuzo ena pako kumbatukwana akuluakulu nthawi zina sibwino. Mwakhala 5 years mukuononga zinthu. Nthawi imene timavota anthu ena nali pa line ya mafuta fuel, amachisiya magalimoto awo pa malaini ya mafuta kukavota. Ndi zimene chifukwa chache anthu anavotera MCP out. Ndi akufuna kuti tikonze Amalawi. Ino pali zinthu zambiri sitifuna kunena, tinena bemuziwa china chilichonse chimene inuyo mukulakalaka kuti muziwa. Ena paka kumayimba telefoni ndifuna ntchito lero. Okay, chabwino mwalembedwa ntchito lero, takulembani oru mwalembedwa lero. Ndikuti mulandira salary ngati sizingatheke. Muyembekezabe 30 days kuti imene mwagwira ntchito akupaseni. Apapa ujeni Professor Peter ananena kuti free education iyamba January chifukwa panopo parliament ili nkati kukonza maplaniwo ndi budget imene tabwere wina ukayika chakumanebu kuti fees primary chakuti akuluakulu. Zinthu ziyamba January zambuyozo ziyenda kumapitirira mpaka January ndi pamene pakakhala free education. Chonde manebu yambu June, July, August sizakhala ndi zimenezo koma wina akuika akuti manebu mpereke school fees koma budget sinaduse 3 trillion inabedwa. Andi anthu awo oyipaja dakali mbomamo akubisala pakani pano ngati nda DPP pamene sa DPP ndiwo panopo ena makhalanga takunena zisinsi zaboza
Nde tufuna tichite investigate bwino. Investigation is not good today, then tomorrow is finished. Even you, when you were at school, it took 8 years to finish primary school, and it took you 4 years to finish secondary school, and it took you again 4 years to finish university. And makalaso zinthu zokoma mkatimu ndeno chonde even kuti sima ipye pamoto amatenga mazi awire akandire apike ichoke mbare ichoke paje bwere pa teburo. It's a process. Nothing is an instant happening, instant pompo. Akuluakulu chonde musatinenese pambali. Peter Makonda malai wonse, and aliyense will be rewarded. Aliyense sikuti nonse mungakhale capital hero maro kulibe, sikuti aliyense angakhale ndi nyumba ku 18 ndekuti aliyense ali ndi nyumba ku 18 ayi. That's why kuchitawira kuli Nkorokosa, kuli Bangwe, kuli Chinyonga, kuli Kanjeza, kuli area 25, kuli kwa Chisapo, kwa Ngoneka, ku area 23, ku area 43, because it's where people are found, not only one place. Nobody can, all of us who cannot be ministers today. No. Akuluakulu chonde. There are so many things that are happening, so many things that will happen, so many things that will go to the people. People are still continuing with the behavior MCP. Mafumu ena kuti akweze mfumu izawo akumalandira ma 1 million. Maparamount ito amene wawo akulandira ma 1 million kuti akweze nzawo akhale pampando. Ma 500,000. Corruption ija make Malawi great again. We have 3 main objectives. When we say protecting the president, we don't mean kuti tizampasa security. There's state security. Komatimati will protect the state president. We mean things like this, where others are still in the system doing things to make Peter fail how to lead. That is what we are after, to make Malawi great again, protect the president. We don't do kuti ife na tikaima kunse ukuja tikakhala ndi zifuti. Uchitidwe wachabe umene ukupitirira kuti boma lisachite perefomu ndi pamene tikunena kuti will protect the president. When we are saying to protect freedom and democracy, we are talking about human rights, abuse of so many things, abuse of fellow human being, abuse of office, abuse of that. People continue with their, bad behavior, trying to do things, beat a drum, kutantu awamvere pamene ndiwo amene apanga zimene. That's why we say to protect freedom and democracy, human rights. Takachoka pamene tikati to fight against corruption. Ndizimene tikunenazo para anthu ena they want to corrupt other people. Kuti boma siri kuyenda bwino 1 month. Iwo wakhala 5 years akuba, akupha, akudya, akutani, kumakapa zikwanja zawo 5 years akupanga zimene zozo. Akufuna zonse zisinthe 1 month. Akuluakulu tili ndi zinthu tukukuziwani nonse. Mwayamba kuurura nokha kuti mu Rwanda 12 muno amene amachita sponsor anthu. Nde ineyo tikunena kuti chenjerani, tukukuziwani nonse, tukukuziwani kose kumene muli, tukuziwa zonse zimene mufuna mpange, tukuziwa china chili chonse ururani. Chifukwa mutengedwa enthu ena amene mupanga press conference ngati ma human rights munalandira ndalama zambiri. Tukukuziwani chonse chimene mukupanga, zonse zimene muli nazo tukukuziwani. Tizakumbwandirani. Wait and you will see how we are going to clean this country. Wait and you will see how we are going to fight you people kuti mpaka Malawi akhale great again. Ndi ifeyo tindi zinthu zambiri. Mukationa tili chete musayese kuti kapena ifeyo tangogona ayi.
ururani marwandas amene munena muno mabusinessmen kumene ali wose oti kwaziwa manyumba amene akukhala ndalama zimene mmatenga zimene amaupasani nthawi ya kampeni ija kuti mureprese ma vocal people to go to parliament. When one door shuts, another door opens. So ino chonde musakare kuti kapena ifeyo sitikuziwa, tikuziwa china chiri chonse, each and every secret, your phone numbers, your conversations, what you are doing, your secret meetings, kumene mmakumana usiku, mmakumana magari moto, mtaima pena pake, mutakwera mataxi, makakwera gari moto imozi, inaima kusatrani kumbuyo mukambira na your date plans, zonsezo tukuziziwa. Tukuchenjezeni sinofuna unena zambiri pano muuzadabwa chifukwa tukukuziwa ni nonse kumene muli ena ndi ma civil servant kumusanje anakulemba ni ntchito yobera masankho kuchikwawa kunalinso ena manamba matelefoni anu tili nawo ndi mayina anu kumwanza tili nanu kuneno Blantyre Choro Zomba Mulanje Palombe Chirazulu Blantyre tukubwera uku kupita uku kucheu Mangochi Machinga monse mtukukuziwani bwino bwino Salima Lilongwe Deza Mchinji Nchisi Nkhotakota Kasungu tukukuziwani Mzimba Mzimba kuchazunda Chulakale Kurumpi kuchitipa kukalonga and Katabe as well as Likoma tukukuziwani nonse ndi mayina anu ndi matelefoni anu musayese kuti kapena ife tikugona tura tikati will protect the president we mean it tikati will protect freedom and democracy we mean it tikati will fight against corruption we mean it and be ready because nonse muyaruka nonse amene muli boma takuziwani one by one muyamba kumaurura noka because you don't know what is behind it. A wave that is unstoppable, a wave that you'll never even stop is too big for you. Amanukuru Anok. Good morning. This is Make Malawi Great Again.